بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kamaasan na mukalasahan, mga palangguan haara masin Allah subhanahu wa ta'ala, dahil mga pupudjihan tantu patuhan na Rabbul Alamin, iban sa sanglitan pajungjungan na tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarta iban pagsarang syukur sin kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala sin amin yari pa isab kita niyo dihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala maniutiyo dengan mga waktu bios niya amin makapag baing mata misan pen kaunan sin kami yari ahula atawa naglalayo kauman misan dakuman kailu hatibi atawa kan ha parakala sin YouTube, insyaallah subhanahu wa ta'ala seribu-ribu pagsarang syukur sin kami kanya in makapasampay deng mga kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sin hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iban makapahati kami deng mga katautay manghuran kamaasan kalasahan aparihalan sin pag-agama isut amuin mahinang sin kita ni padduman, iban mahinang natu pamintangan lagi ikakusog sin pag-iman patuhan na tu Rabbul Alamin, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Mga balangguan haara masin Allah subhanahu wa ta'ala, in kabuy sin manusia tertentu bibutangan had sin Allah subhanahu wa ta'ala hasiarim makaingat. Demikian ingkatan sin piapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala biutangannya pakadaran hambuk naritum biakatu tani anduk kailu deng mga mayan namu anduk kailu in kabuhi sin kita niyo inirik natu kaingatan bangku nu siya mabugtu in pangumulan sin kita niyo natu kaingatan bangku nin jangkaan niya in sarayaw-rayaw na sa tuod amo in mabugtu in nyawalihan sin kita niyo atau in pagnapas na to ha amo in kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan dalam yat tumisan pa sabihat tumakamasan kalasahan in amo in yahalyan sin kita niyo in amo in mausiba na sadya in pangumulan iban sin waktu ini sambil malupah in kita niyo pamagtuhan magtag-ipon kaniya iban namin lawaun kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala ring hidayat niyari na kita niyo makapag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala amyad tuin halian ayaran sin kita niyo sabab karna long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Sahal bin Sa'id as-Sa'idi radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innal 'abda la ya'mal fima yarahu an-nas 'amal ahli al-jannah wa innahu lamin ahli an-nar wa ya'malu fima yara an-nas 'amala ahli an-nar wa huwa min ahli al-jannah wa innamal a'malu bi khawatimiha. Laung sin Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radhiyallahu anhu benar-benar tulung ni nagsabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal 'abda la ya'mal fima yara an-nas 'amal ahli al-jannah. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam bunal-bunal tu in hambuk ipun sin Allah subhanahu wa ta'ala amin himinang na siya bau-bau sin hinang bang hapangatud sin manusia katan in hinang niya un hinang tau surga sabot malingkan long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in siya yaun nakalulukis
daing ha mga tawa pinar ka jahannam. Hapangatud sin tao in siya tao surga na way natud pagduwarwa sa longsin Nabi sallallahu alaihi wasallam inyan hapangatud sin manusia. Ang pangkasabunaran niya hapangatud sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sin nakalulukisin siya yan daing ha mga nalukisin nga niring ha mga taunar ka misan pabiyad din pangatud sin manusia in siya tao surga makasuda sa palam siya na pinar ka jahannam. Dami kelong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam inambok manusia amoy himihinang sin hinang bang hapangatud sin mga manusia in siya tao pinar ka jahannam. Salong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam bunal-bunal tudin siya tao ning ha amin ahli jannah tao surga sabab maita long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam misan pabihatun hinang sin nyaon tao surga bang pangatud sin kita sa long sin Nabi tao narkasan atau ang pangatud sin kita nun nyaon tao surga nyaon tao narka sa kalilong sin Nabi siyan tao surga sayan maita sablong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bikhawatimiha bunal-bunal tulong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam magkita daing kakahinang mag-judge na para kalahinang sin manusia dito kahinapusan sin kabuhi niya. Dito kahinapusan sin kabuhi na bang nabugto innapas niya hakalimatus syahada hakalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam dakal al jannah atawa nabugto innapas niya atawan minap niya taisya haran fi sabilillah long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannah alam sin surga nabang bukon habiyat tu makamasan kalasahan bang bukon habiyat tin parihalan sin manusia amin bukon siyan miyatay atau wala nabugtuin napas niya hakalimatus syahada iban bukon siya nawapat halong likusan sin agama Islam amin pagyanong sin Allah subhanahu wa ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun ayaw tud kamu magrida abutan sin kamatay bang bukun halong likusan sin agama Islam atau bang bukunin kamu yan muslim dahil mga kiasusan ni Abu Darda long sin Abu Darda ma ahadun amina ala imanihi alla yuslibahu inda al-mauti illa sulibah long ni Abu Darda long niya wayroon hambuk din ng mga manusia in makaiyan siya pabaran niya safe na yung pag-iman niya hamin di na siya laungon sin Allah subhanahu wa ta'ala di na siya tandasun sin Allah subhanahu wa ta'ala at wari na tangsuon sin Allah subhanahu wa ta'ala in pag-iman niya doon hawak to sin kamatay wayroon pa rin ng mga manusia in amuin nagyayakin ba sa insyari na mapilad di na mapindah waktu sin kamatay buat malainkan tandasun sin Allah ta'ala ruun na hakamatay yon tangsuun sin Allah subhanahu wa ta'ala in pag-iman niya atau bang siya masuk na in kamatay niya lawaun na sin Allah subhanahu wa ta'ala doon kanya in hidayah lawaun na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab in siya nahuhuwat-huwat sabin siya nahuhuwat-huwat hindi siya tandasun sin Allah subhanahu wa ta'ala amo hindi niya pagawguton in pangandos sin pag-iman niya pa Allah subhanahu wa ta'ala sambil pakamatay buat malainkan long ya Abu Darda tandasun siya sin Allah dito hawaktu sin kamatay yaun siya satun siyari siya makapamung sin kalimatu la ilaha illallah atau walawaun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala ring ha mga hidayat sin Allah subhanahu wa ta'ala amin hinang karidaan sin Allah in bunal niya makamasan kalasahan wallahi in maudu' ini katungtuman ko to inambuk deng ha makamasan sin kami sin zaman 5 bay kimusug in jama'at tabligh nagda'wa kauman namo alhamdulillah deng ha mapagsarang syukulan tay sab kanila kailo in amin pangabi-ngabi pa hinang marayaw pangabi-ngabi pa amin magsambahayang pangabi-ngabi pa rumug sin nasihat sin kaguruhan alhamdulillah nakaagdi ng bukmaas ito
Tahunan, alhamdulillah. Tahunan. Doon mayan miabot na kalaas sambil himina na pamaranan, sambil aun na niya ng sakit, aha maino-ino na kami biya di na magpakakuha inambok maas na mo pamasid lang kung may tamaray pa tuan kuan wayroon na atawa ka ni padje kuan wayroon na di na lang ko pagkakitaan na long sin pang daigbay long yan na sakit biyat to na sambil natali sin mga kataw-tay manghuran bisitahon siya pabay katun ina asubo ning biya mga kahalan hay hiway bang biya diin sambil yung panagnan tumayma pa siya bisita tumakaman patumtuman hati kuri kusab kaingatan in mga kataw-tay manghuran magpatumtum kaniya atawakan bisurun dahon siya magbalik pa masjid misan paun niya nanam niya sakit sambil nang dalising ng galit hindi na ba ako lang niya magkakaos magpanaw malayo maglingkod lang niya di na ako makatatas di na siya makatahan magsujud lingkod masakit na lang yan ko at tinaon niya nanam sakit nasambil long sing kataw-tay malong kubiyad din na pangdaigbay na to nalong nila di na lang niya mabaya amin bisita hindi na mabaya biya patumtuman lang ko bukom nari biya to sa along ko wala kiamuhan sin timplada pang biya mga long sin bahasa naroon mayan sambil maliso na magatod ha mga tao amin maglabay pa masjid pa kuan terimukal ning pangatayan niya may ta ati ko dahil di ko nakaingatan bang tikduhanan sadya kayat to sin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin arakala nakalukisingan ni ring ha mga bang mayan isab siya lapasun sin Allah subhanahu wa ta'ala sa wala tara kaingatan inunitong bas sin Allah ta'ala kaniya sa in ki-observance in kaya biadagbos na lawain pagsambahayang di na magsambahayang misanin habay di na magpuasa ri na sambil amoy ki-observan na singkayban ng kamaasan doon na hanadya sakratul maut halom nadya sin niya hanggaw miumuka bilang sin basa biyasin biya balinga na sadya amo sainin pag iyanon hiyabud darda lang niya wayron pareng hambok deng katu tanyo deng mga manusia amin mahwat-wat siya sin pag iman niya makusog sambil pagkamatay amin di siya tandasun sin Allah bot malingkan tandasun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala sahingga bangin siya tau surga na masi-masiin ingawgot sa bang siya tau apinar ka jahannam lawaun sin Allah subhanahu wa ta'ala in hidayat dun kaniya iban sin mga pertandaan sin siya tau surga sambil makakita na kubungsi deng haamuin yarun mo sa kabdang bakaw sin kalimat la ilaha illallah marugal na mga sagdahon di na mga magadtal kinun sambil mabugto na habiad to kahalat mga kamaasan kalasahan aun hambuk deng ha mga tabi'in amin ulama dakula maposin sahabat ingan niya Sufyan al-Thawri rahimahullah wa kuwaina sa deng ha mga panaiban sin mga imam kakilahan sin kita niyo Ahmad ibn Hanbal ibn Hisyupen nakaw na rin kanila magre-riwayat hadith Sufyan al-Thawri miyabot man kamatay niya doon na siya nadya sakratul maut nagtangis Sufyan al-Thawri law sinambuk usog ya imam law niya ya Aba Abdullah amin kathrati dhunub faqala la walakin akhafu an uslaba al-iman qabla al-maut law sinambuk usog kita niyamani Sufyan al-Thawri doon na hanadya sakratul maut mabugto da ko manin napas nagtangis long sinamuk usog yon sa kurang-kurang ding ha mga murid niya lang niya ya Aba Abdullah ya imam sabi imam sin hadith lang niya ya ko amah ya Abdullah mahiyan bihan long niya kay bang mga kato may tayan nagtangis uling sabab ding asab sin tawd sin pardusahan patuhan amo patto lang yung biya kesusahan mo sin bihan nakaw imam sin hadith ding ha mga magre-riwayat ikat may sa pafiqh damik yan lang ya imam ya Aba Abdullah min kathrati dhunub uno yan lang ya tangi sab sin taw sin dusa lang ya bukon sa lang ya mabuga ako amin tangsuon sin Allah ta'ala pag iman ko waktu kamatay ini may malawa siya sayo malawa hakabtangan syahadat la ilaha illallah
atau amin mabuga mapangsan siha malawa siha sayo habukun na kalimatu la ilaha illallah. Mga palanggo na kami Islam, isiyo sabin kita ni ini Imam bang muwistahun mapuosin sahabat sila na ining piangandulan iban kapangandulan para kala hadith, para kala ilmu dakula, para kala fiqh, para kala pagtauhid iban aqidah. Posin sahabat sa nagtangis sa waktu kamatay nasusah sabab in kesusan niya rakala amin doon mayan tandasun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala sin sakit sin kamatay malawa siya kalimatu la ilaha illallah. Pila na indeng nga mga pagkarugan sin kita ni suy-suy along nahikuan ito na wapat miyatay inasabot sin ko arta ako at pila na long niya rin bila na rin hamin pagkarugan sin kita ni aun dito hakamo subhanallah re para mo ni dito kailangan nabiyak siya magulin manok sambil wayroon pensabto iban sinahad bang buko na pagtakbian na sadya magpakara manok mo'y makaranasin ang waktu malungi sambil miyabuting kamatay ampa buko namin di pagpatuntuman buko namin di pagsagdahon halaw bahay niya mismo in kamaasan niya nag-aagama sadi nga sab sin tagata sin mag-usaha ramik yan aun magsud deng ha mga pangarta na sin magsusupport ha mga tayo manghudi man si mga ini anak aso pakamaasan ngabi akong di na malang sab mahi tagarta na miabot man na sakit na indagbus niya doon na talkinon sin kataan kamaasan doon na sagdahon baitaan na sin amin hati niya baitaan na sin amin papagsyahadatun iyan ko kabtang ko la ilaha illallah sa di na makakabtang biyasin na tarasangang biyasin sa kaulaw lari kaingatanin Allah di kaingatanin agama niya biyasin wala kita hiina hiama ni simujud pa Allah subhanahu wa ta'ala doon man hati kumaray magbibisin hapdos sin amin pagtangso sin nyawalihan niya sin malakul maut nagtualilihan long sin bahasa tabangun na sin katan may takaw yan utuunin niya na muhu yan bakaw la ilaha illallah yan bakaw kaptang bakaw long sin tawso papanyabot bakaw long niya gaman ang panabiya di na nagbungis na rin na may ngat doon na naggumawi long sin bahasa iban sin amin kamasan ni imulin kanya bawa tumabang sambil paimian sa jissiti atin yan pabasa Bisaya inhang po maglampakiran sin pito makajari nadto atin yan tayo maun nabukon na intok hangpo atas ako magpalugi hangpo inkako pito inkay mo atin yan bang hanggatos kapit inkako inkay mo kapituan bang ko nang daog malagwin na untong mo sa mga akin nang daog kapituan din daw indawan ko bukon siya sibo inamin to na ang pamalag ko rin natin to haparakala sin pagtakbi haben ng kareaksyon sin mga tao yan na sambil kay lumiabot pa amuin miyugto in napas ni habihad to in Nabi sallallahu alaihi wasallam mga kamasan kalasan mga palanggon hagama sin Allah subhanahu wa ta'ala amuinin kasusahan ni haamaon ni Abu Talib amun nagpalagguhan Nabi sallallahu alaihi wasallam puasin kawapat sin ama sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hapuas kawapat isab sin apu ni hay Abdul Muttalib biyayakun siya sin amaun ni hay Abu Talib sambil siapa amin limasag sambil palimasag nahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halaw man hi Abu Talib miyabot paparakala nahinang na siya Nabi nakabak na paghula in Nabi sallallahu alaihi wasallam pag anak asawa yaun dahalawm sin kiyumkuman kawasa pagmaas sin amaun ni Abu Talib sambil dimatungin wahi sin Allah subhanahu wa ta'ala diara sin Jibril alaihi salam
pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanak ummul siya ka 4 tahun masih intuku atau panukuhi iban sin pamugbuhi sin amaun bianakan Abu Talib ha anakun bianakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam misan pen kaunan narugaing na in pag-agama sin Muhammad ding ha kaagama sin kamaasan niya masih siya tiyatabang wala siya piyasaran sambil nagtagna nagdakwa Nabi sallallahu alaihi wasallam dakwa sirriyah dakwa hipus sambil padakwa jahriyah sambil dakwa amin nagpatampal ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sin kalimatu la ilaha illallah pamahadja na halam sin Makkah wayroon maka tawakkal wa muhinga sa mata-mata kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab yaun pa piagaadatan nilahi Abu Talib bilang pagmaasan sin bangsa Quraisy iman sin luman nila pagmartabat hamaas yung di nga mapuhinga sa Muhammad sabab anakun sin maas yung pagmamaasan sin kata hadalam biyatin pagdawa sin Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil liang siya sin kamumasan kaibanan katautay manghuran niya kaibanan kapupangtunguran ya Muhammad sabdi na mapagang yung pagsud sin tao pa Islam di na mabaya sin agama kakufuran sambil long sin mga kamumasan kapangtunguran sin Nabi mga Quraish kiyad tunila na hi Abu Talib sabdi nila kagausan puhingaon magtuy sa mata-matay Muhammad sa inagot nila biya nakauhan long nila yaan lang ya Abu Talib ya kau lang ya maun namu long sin mga kapapangtunguran sin Nabi amin magrugal haagama hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam long ya yaam habihan na long nin kusog sin pangabi-ngabi pagdakwa long niya sin anakun mo yan ha mga manusia panglawngin niya kanila sumud pa agama riyaraniya yan lanyaunin maksud niya may tasubay niya lang hambu kunin tao magtumagad pa agama niya sin agama sin kamasa na tuwala kitang namutasi kaya ingatan mo yan long niya ayaw lang yan tao sin bahala bang parakala Tuhan susumbahon labi tungga to salam sin Ka'bah mamini inadjalong niya siya bang siya mabaya sin dakula aun mabasin sibi-sibi aun mabasin sarang-sarang aun may tasuy siya imian aun Tuhan duweng deng haun di lang niya tayo mo sinakal sin kita ni uno lang yung kabaan niya aw mabaya siya lang niya hinangon pagdakwan niya mabaya siya mahinang sultan hinangon ta sa sultan ay nadya sa iman lang niya la ilaha illallah at tawaon Rahman di na mo kaingatan bang hisu yung pagyanon nila niya Rahman mabaya siya lang niya magtipon tao supaya hinangon sultan di kalakihan suy siya magdakwa kami intimipon tipunon na mo ingkatan sin mahadya na sambil kami magad hinangon ta sa sultan magad sadya si haa kamasin kamaasan na to bukun abi-abihon ning katan tao pamag-agama sin agama ni ulo pa yung maksud sin pagdakwa niyan long ni magtipon sin arta hangkan tipon nin madya na katan hasupay syarihilan sin ayaw bukun nakalakyan tiponon na mo in pangarta na mo irihil ta kaniya hundong sadya kawaya Muhammad sin pagdakwa imian ko yung Tuhan ang buksing yung sin Tuhan na to yung barhala uno naman ang uton niya pagdakwa niya aw mabasa sin mag-asawa sin babae pilihan lingkatan piniun na mulong yung babae sin Arab amin ganta birad dalin dagbos na rin namu kaniya mabasa sin tuya nila namu kaniya hawayron na pagdawa sin Islam yung sununin pagyanon niya la ilaha illallah wayron kakilan na mulong niya Allah pa isin pagyanon niyan in Tuhan kiingatan mulong niya kaw amaun namu iban si mga pangtungod sin Abu Talib imian kiingatan na mulong niya Abu Talib then kiingatan min hal sin pag-agama na to long sin Abu Talib long niya dahon ko na magbisyaran anak ko pagsud sin Abu Talib parom sin bilik sa biatrit to Muhammad piatapok niya diyan niya nagbisyara ay Muhammad long niya piya sampay kabtangan sin mga Quraish yaon hawa marikay mo
amin butanan min pagdakwa mo yan long niya hirihil nila kay hinangon nila kau sultan pangarta nila ibang sinbaba ipilihan piun nila lingkatan barkanan pa hiril nila kay mo hari na dya kau magdawa kumpas mo in iyan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam haamaun long niya mulia kau long niya pangatud ko yari kau hatayim babo sinu ko amaunta kau kalasahan amu pakabang amurani nirihil nila ka ako tay maun ko amin butawanan ko nindakan ka ako sintuhan ko Rabbul Alamin misan palong niya hibutang nila insuga rihatu ko wayroon na sinag maka nila ring hasuga yari na ka ako kataan atawakan long niya bulan hikarin la palawa kuri na sila maghajat sin sinag sin bulan sin amo yan mahal ka hadun niya ini dahil sinintan bulawan long niyari kurabutawanan in agamasin Allah iban masira ko magpasampay in iyan sin amaun kaniya in panggawuti ya Muhammad bangbat sabab amo yan in decision mo ana maaka long niya agad ako hakabayaan mo di kurakaroon in kabayan sin Quraysh agad ako hakabayaan mo iban kakitaan mo long yung support ko kay mo ang pagimuwa in amaun Abu Talib madto pa mga Quraysh nagtatakad ako asimbay long sin Quraysh naam na sakali lang niya huon uno lang yan di amarukon na mo kay mo amaun long sin amaun na mga Quraysh long niya baytahi Muhammad misan pain kaaunan sin suga hibutang ni halimaniyah tu hari na kamu maghajat bat kihiril na kaniya katan in sinag sin suga iban sin suga iban sin bulan halawa iban sin sinag niya mo pakabang artan in taymaon niya misanin bulan iban sin suga di niyara taymaon sa putika amin subay hibin hibukitin agamarakan kana sintuan niya masih niyara ipasampain kalimat la ilaha illallah sambil pakai napusan lang yasin kabuy niya nalongin aku akad kaniya in aku akad kaniya sabab malasa aku long ya kan Muhammad bang unin decision ni akarun ko kita mo panggaw kuti kita mo bang biad din in lasa sin ama unha anakun hakarna amin anakun niya ibang siyan nagpayakon misan pen kaaunan sin amaun hakalaungan hatat kala kita nin addat sin anakun habiha undayaw iban pangatud niya aga makasabunalan agad niya rapa decision sin anakun wala ni ayaga din aga masin kamasan nila malainkan way nagmuslim di mapuhinya hi Muhammad sin mga batao Quraish iwan sin bata sin Quraish pasal sin maasyaon pagmamartabatan in kasusahan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin maba niya tungbasan in lasa sin amaun niya kaniya hama syafaat niya sadjan amaun niya yaun lugay habuhi abutan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mabugtu in kahinapusan napas sin maas usub maka syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sa doon man kailo naglimpa-limpa hakulangan yaun kimukulang himahantal tampak patuo timitindog in mga bangsa Quraish dang hamaun pangtungod sin Nabi sallallahu alaihi wasallam yaun isa-isa niya limuluhod haraig sinamaun tampak palawa mabaya syafaatun ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam in amaun sabab mulia kalasahan niya in kabaan niya lasa karna Allah subhanahu wa ta'ala amin maugtong niya paagama Islam misan dakuman hakabtangan la ilaha illallah in iyan niya amaun long niya yaan qul kalimatan uhajju laka biha inda Allah qul la ilaha illallah long niya yaamaun ko kalasahan bumat sadya wa kau hambuk kabtangan lapal
amin mahinang kurali dalil hipang arab ku pa Allah Ta'ala sinin ikaw yan bunal tuud niya gad ha anakun niya kan Muhammad ha agama sin Allah ha kalimatu la ilaha illallah agun mungat in maas usog sa satun na isab sin mga yari nakat hatampak tuun niya mga kaanakunan ni masin kataw tay manghuran niya long sin mga kaanakunan ni masin kataw tay manghuran long niya yaan atargabu an millati abaina aw kalong ni habihaun pa kau mamutasi di na kau mamaya sin agama sin kamasan na to magad na isab siya bihan sin panasat sin mga tao tulingin nila si Muhammad lang sin Rasulullah kul ya am lang yamaun ko katulang kaptang na sin kalimat la ilaha illallah bang syariat tuon sin Rasulullah sumasat ni sa mindangan sipak hatuma kapag lingi ang tuulawa miyog tuin na pa sin maas autan wala nakakabtang sin la ilaha illallah serta sin bimbang niya kan Muhammad nyug tumayan hawairun kaul wairun lapal misandakuman Allah atau lapal la ilaha illallah timuin luha sin Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena lasah hamaun ni bansusa wala ni na syafaat in kiaian ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ma'ahum ay ando long nyain siya nakaagad kanila haulo nakaagad haka kufuran sin mga laulahasya sin Nabi sallallahu alaihi wasallam amoy nin kiabugaan sin mga salaful ummah amoy nin kiabugaan sin mga salafus salih long Ibnul Qayyim rahimahullah hasyabut sin mga ulama longnya famin hadha khafa as-salaf min adh-dhunub an takuna hijaban bainahum wa bain al-khatimati al-husna aw hasana long sin ulama amuyan longin kiabugan sin mga salafus salih amin mga pardusahan mahinang sin manusia mahinang siya taming hijab haantara sin ikaw iban sin amuin kabugto sin napasmo ha kalimat la ilaha illallah atawa mahinang taming haantara sin ikaw iban sin kamatay mumukun halikusan sin agama Islam lang Ibnul Qayyim rahimahullah wa hadha min a'zami al-fiqh an yakhafa ar-rajul an taqda'ahu dhunubuhu 'inda al-maut fatahulu bainahu wa bain al-khatimati al-husna lang ni Syekh Ibnul Qayyim rahimahullah iban amu yan long yung dengha mga salag-gulag na parakala pamaham papag-agama amuin mabuga hanggaun damagunin hambuk usog hanggaun siya sin amuin dumatungin adlaw hakahinapusan sin kabuhi niya amuin sasatun siya sin mga pardusahan na hinang niya limabay mahinang parsababan mangutlangi haantara niya iban sin amuin bugto sin napas niya pa dan marayaw iban kabugto hakamatay marayaw mahinang yadtu in pardusahan amuin manampani sin kabtangan la ilaha illallah Abu Talib bang mo kitaun amaun sin Nabi sallallahu alaihi wasallam yaun paturin anakun niya imuulin hamuktun niya imuulin haliman niya agun jugjugun siya sin Muhammad sallallahu alaihi wasallam paiyanun kabtang nabakaw la ilaha illallah mahinang kulong niya dalil hipangarap pa Allah Ta'ala sin ini ka walhamdulillah nakakabtang la ilaha illallah Muslim hindi niya hikakabtang sabab sin kasyirikan dosa pa Allah subhanahu wa ta'ala sa taud-taud lagi siya pa'y sabin panghu sin Quraish kiabin
hazaman nasin Nabi sallallahu alaihi wasallam nahinang taming in kasipukan pamukun karna Allah wala niya kia pagkabtang sin kalimat la ilaha illallah. Lalu Syekh Ibnul Qayyim rahimahullah, wa idza nadarta ila hali katsirin minal muhtadirin wajadtahum yuhalu bainahum wa bain husnil khatimah uqubatan lahum ala amalihim as-sayyi'ah. Dolongnya kakitaan lawan Syekh Ibnul Qayyim rahimahullah, kakitaan mulongnya indeng ha mga kahalan sin sa taud-taud na mga manusia naglilimpa-limpa mapatay rakuman kabakan mulongnya deng ha mga hal nila amin mga manusia kapaganan siya sin kakahinang niya pardusahan sabab sindi siya mapatay hakamatay sa rayaw-rayaw. Kapaganan in pagkabtang la ilaha illallah sin mga pardusahan na hihinang sin manusia sin lugay angay kabuhi niya hamong haya long sin Ibnul Qayyim in yadto punishment sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila tumbas sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila hipakita sin Allah subhanahu wa ta'ala doon pa naja sakratul maut in manusia maingat mo na iyanon in siya ni miyugto in napas niya hamukun napas kabugto kabugto marayaw kamatay marayaw napas kahinapusan marayaw kakitaan mo di maka hinang kabtangan la ilaha illallah sabab sin taud sin pardusahan niya na magangi harila niya mabugat hikabtangin la ilaha illallah inyatu hinangun sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin pertandasan punishment hatau di niya hikakabtangin la ilaha illallah hakay na pusan sin kabuhi ini may takaw sabdi makaiyan sinin tao ini taga pardusahan may takaw sabdi makainin tao ini tao pinar ka jahannam sabab kakitaan muruun na hakahinapusan sin kabuhi ini hipanyata sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga kakahinang niya in makakabtang da la ilaha illallah amurin masub magkabtang kanya lugay sin kabuhi niya in makakabtang sin subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah Allahu akbar kahinapusan sin kabuhi niya kahinapusan sin kamatay niya amin kamatay sa rayaw-rayaw amurin mga manusia iya anad indila magkabtang sin kabtangan yan lugay ruun in kakasay iban sin kakusog iban sin kabagong bata iban sin akkal sayo iban sin dayaw pamaranan iyo usal hakabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala sambil hakainapusan sin kabuhi niya tabangun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala di siya palupahun sin Allah subhanahu wa ta'ala kumabtang sin kabtangan sa rayaw-rayaw na unin mga parsaban na hinang raggat hahambuk manusia mapatay rakuman yaun tiyatalkin sin pangdaigkatan iyanun utu iyan bakaw la ilaha illallah atau anak kabtang bakaw sin la ilaha illallah atau utuk panyabut bakaw sin la ilaha illallah di makakabtang unan din nga mga sababin ini hinangun sin Allah ta'ala uqubah unin din nga mga sababin mga ini hipagpanis sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila sabab lang sin ulama at-taswifu bit-tawbah sabab sinamin pag-angan asab sinamin paglugay-lugay hapagtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala amin iman subay na ba sagdahon mo yanun mo may takori pa yan magsambahayang may takori pa magpuasa may takori pa tumag na ay lang yan subay na ba subay na uno nalong sinaulama
sambil pakunin pag-iyan sin tao subayna. Long niya imianin subol subayna makaasawa. Ampa magtawat pa Allah. Imianin sa balong niya in tao in bata nangad di atau nag-school subayna ako makagraduate. Imianin sa balong niya in tao miskin subayna ba ako magkarayahan. Imianin sa balong niya in sibi subayna ba ako lumaggo. Bihan na sadyan kaptangan sin manu siya ang pangasubo. Kung ikaw magtawat pa Allah. Kung ka magtawat pa Allah. In Allah subhanahu wa ta'ala biyabandaan niya kita niyukatan. Hari pa magsusun. In manu siya doon hanaja sakratul maut. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala siyambut niya ayat. Suratul Anfal. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. لنسن الله سبحانه وتعالى ya kamu mga namanat sa ilongnya pa Allah subhanahu wa ta'ala istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Lungsin Allah subhanahu wa ta'ala taymaan ni walong nin panawag-tawag pa Allah subhanahu wa ta'ala hakarna niya taymaan niyo iban damikyan panawag-tawag kanyo sin Nabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila kamu tawagun magtupahi kabuhi sin pangatayan niyo yan niya matay pagtumtuman pa Allah. Magtupahi kabuhi sin akal niyo yan natutug iban nalilipakah magtupa makasayo kamu papagtuhan niyo Rabbul Alamin. Panawag-tawag amin patut subay na tutanwan iban asipun panawag-tawag karna Allah. Panawag-tawag sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panawag-tawag sin Allah Ta'ala ayat niya. Hadis sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pamin hikarayaw sin kabuhianan sin kita ni pagdunya iba sin kabuhianan hadlaw akhirat. Lima yuhyikum. Amin hikabuhi sin kamu. Hikabuhi uno ya Allah. Hikabuhi sin pangatayan niya matay. Hikabuhi sin pangatayan na lulumus sin pagdunya nalawa pagtumtum pa Allah iban sin syara' niya iban pag-implement hadakan sin Allah subhanahu wa ta'ala nalalawa hasayo nalalapong sin parakala sin pagdunya kita sin matani ang kanal niya way na malingkat sin dunya ni misan painunin diay takanya sin Allah halam sin Quran mapalanggon ha kamay Islam long sin Allah subhanahu wa ta'ala wa'alamu ingatan yulong niya bunal-bunal turin Allah subhanahu wa ta'ala mangutlangi ha antara sin hambuk manusia iban sin pangatayan nabi makna kia ingatan sin Allah ta'ala unin noon sin pangatayan mo hutub-hutub sin pangatayan mo na tumtuman yu wa annahu ilayhi tuhsyarun yung tumtuman yu bunal-bunal turin kamu yan atau ikaw yan harap da kamu madtukan niya pabalikun sin Allah subhanahu wa ta'ala dito niya kamu hisabun. Laung sin Ali radhiyallahu an innama akhsha alaykum ithnatayn laung sin Ali radhiyallahu anhu bunal-bunal tudlong niya mabuging kihangga untuk kanyo atas dua parakala ya Ali ma hadha ulin dua parakala kihanggawan mukamu long sin Ali radhiyallahu an tulul amali wattiba'ul hawa long sin Ali radhiyallahu anhu amuin panagnaning kisusan kihanggawan kukanyo malumus kamu magkangi kamu malawa kamu hapag agaman yu sabsin pagdunya niyo amin tulul amal amin haba sin pangarap mo sana makabiha ini aku makabiya ko bay bunggalo makabiya ko sa sakatan misan pilain taud makabiya ko sa sakatan dagat kapal iban sin tarak iban sin plane iban sin katanin in waysa niya waysa nin mangarap pintaw bang man intiya tali mo bang ako makabiyaw mausal siya paagama sin Allah bang ako makabi
amin hastana dakula in ham sipak yaun hinangun masjid in yaun madrasah in yatu hinangun kuan ini amin hakarna sin Allah in pagdaya am pabang kau nalumus sin haba sin pangarapmu hawairuunmu pialamud in kabayang sin Allah rendul long sin ali arakala malumus kamu in kiang gawan kolongnya kami dua parakala tulul amal amin mahabain pangarapmu sakali malawak kau rendul hapak agama wattiba'ul hawa iman sin maagad agarun muning kaban sin hawa nafsumu biasin sa kaulaw wairun Tuhan nagbabaya kaymo biasin sa kaulaw wairun nabi nag-advise kaymo biasin sa kaulaw wairun ulama iban sin mga sahabat radiyallahu anhum agaranmu long sin Ali radiyallahu anhu fa amma tulul amali fa innahu yunsil akhirah ampalongnya in amin haba sin pangarap yan bunnal tud haday nga sab sin pangarap mo pangarap paunahan sung paunahan katan wallahi manglupahi lang yung sinadlaw akhirat wa amma ittiba'ul hawa fa innahu yasuddu anil haq ampalong ni samin namin agarun min hawa nafsu mo wallahi in hawa nafsu yan mamagangi sin kasabunnalan amo yan mga palangwan ha kamay salamin dahing hama kya susahan sin Ali radiyallahu anhu ilhi karon yalong sin ulama dahing hama nga sabab mabugto in napas sin manusia hakama tay sangi hubbul maksiyah amin sub mo maghinang maksiat iba sin lima sa to maghinang maksiat long sin ulama fa innal insana idha dawama ala al maasi wa lam yusari' ila at-taubah minha allafaha qalbuhu fastawlat ala tafkirihi fi al-lahadhat al-akhirati min umrih fayamutu 'alayha wa yub'athu 'alayha long sin ulama bunnal tu dinambut manusia apabila siya long nyaruun masyahinang maksiat hawala nag-usus nagtaubat pa Allah subhanahu wa ta'ala pa subun palasahun siya sin pangatayan niya pahinang maksiat yaun sambil long niya kalukuban na in pangatayan niya sin pikilan niya damikyan in pikilan niya sin pangatayan niya hari na makaigdo na hinang maksiat sambil dumagpakpakay napusan sin kabuhi niya kay napusan sin umul niya mapatay na sadya siya halom sin kamaksiatan iban bangunon siya sin Allah Ta'ala halom sin hantang niya biad din siya miyatay pagmaksiatan long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam yub'atsu kullu 'abdin ala ma mata alaihi long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam bangunon long niya in tiap-tiap ipun sin Allah subhanahu wa ta'ala hadlaw akhirat hahantang biad din hantang sin kamatay ni intaw magahadji nawapat hapag hadjian sa putun siya sin ihram niya inusog damik yan yung babae sin ihram niya ampas siya hadlaw akhirat bangunon sin Allah Ta'ala nagtatalbiyah imiyan siya labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak amuin talbiyah sin mga tao maghaji innawapat na paghadjian syahid bangunon sin Allah Ta'ala iban sin kabtangan niya labbaik Allahumma labbaik ya Allah bangmanin kami kataan lapasun murenga kangian sin kamatay iban sin kamatay mangi bangman ampunum min pardusan namo sambil makakabtang kami sin la ilaha illallah kay naposan sin kabuhi namo ya Allah bang mainin kamaasan namu ampunum min pardusan nila iman sin hisyunin nakapalihala kamu ya Allah bang man lapasun min muslimin katan ha dunya ini
dengan hinang maksiat timasin kasyirikan papagtaubatun mo matun kay mo sarta tay maun mo pagtaubat nila. Ya Allah, bang maningkatan sin umat sin muslimin pasurun mo, in umat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pasurun mo surga kasanang adlaw akhirat. Mamaid kami halapal kasila sa sin agama sin kita niyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.